Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы Аконституциатә закәан инақәыршәаны акандидатцәа аԥсуа бызшәазы аԥышәара арҭароуп. Акандидат ахатәы бызшәа ахьынӡаидыруа аилкааразы алингвистикатә комиссиа алахәылацәа ишьақәдыргылеит аҩра, аԥхьара, аиҿцәажәара рыла ихеибарҭәаауа адҵақәа. Урҭ рахьтә сынтәа ҿыц иалагало ирзааҭгылеит алингвистикатә комиссиа ахаҭарнакцәа. Азҵааратә форма маҷк иҳаԥсахит. Ишԥа? Иаҳҳәап, ԥыхьатәи акомиссиақәа раан ианҳадаҳкылоз, хәҩык ауаа ҳтәан, дааиуан ауаҩԥсы. Нас сара исҭахыз атема сиазҵаауан, егьи атема диазҵаауан. Абри маҷк агәынҷыхьа снаҭо салагеит. Убри аҟынтәи убас еиԥш ҳаӡбеит. Хәҩык ауаа ҳтәами, хԥа-хԥа тема Аԥсны иатәу зегьы ианырҵеит. Насгьы ԥасатәи ақәа раан убас еиԥш азҵаара ақәдыргылон. Иаҳҳәап, шықәса 30 рыԥхьа иалгаз ауаҩԥсы ажәытә алфавит лоуп аҩра дшашьҭало, шықәса 20, 25 рыла аԥхьашьа изымҵазар, уи акыр иҽеим ҳәа иҳаԥхьаӡан, убри аҿыцла алоуп ишышьақәыргылаз. Аҩышьаԥҟара атәы ҳҳәозар, акандидатцәа ирымоуп алшара ишырдыруа аҩразы. Алингвистикатә ԥышәара ԥасатәи алхрақәа раан иахысхьаз акандидат ҩаԥхьа икандидатура ақәыргылара иӡбазар, уи аԥышәара имҭир алшоит. Иазгәаҭатәуп акандидат аԥышәара аниҭиуа авидеокамерала ишҭырхуа, уи авидеонҵамҭа алхратә комиссиа хадаҿы иҟазаауеит. Акомиссиа алахәылацәа Адгәыр Арӡынба аԥсуа бызшәазы аԥышәара иҭиит ҳәа шьақәдырӷәӷәеит. Теориала акәымкәа, апрактикала уцәажәаразгьы иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит. Агәыцқьа ируманы, агәабзиара руманы, аиааира дуқәа уаԥхьаҟа инеиуа, ҳара аҭаҳмадцәагьы ҳухамышҭуашәа ҟаиҵан, абри ишуҭиз ззыршаҳаҭуа ашәҟәоуп. Ҭабуп, ҭабуп, ҭабуп. Анцәа инаҳәа, Даҭа. Ҭабуп, ҭабуп, ҭабуп. Иаанагоит, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарра ахада ибзиаӡаны идыруазароуп, дацныҟәароуп, аҳәынҭқарра бызшәа ҳацхраароуп. Иҭабуп даараӡа.